Imyiteguro iriko igenda neza cane nk'uko ubibona nawe uvuze, turiko turategura saison igiye gutangura. Nk'iyindi ma équipe yose, twese turi mu myiteguro. Ico nokubwira nuko twe muri Jimukana imyiteguro iriko igenda neza, malgré que hari bamwe mu bakinyi twari dufise imyaka iheze bataye muri uyu mwanya, bariko baradufasha cane mu saison iheze. Mugabo hari n'abandi benshi baje. Urabona ngaho ku kibuga dufise effectif nini cane, effectif nini irimwo abo tuzosigarana n'abo bazogenda. Mugabo twizeye yuko saison izogera gutangura tuza twiteguye neza. Jimukana ni équipe dusanzwe dufise cane cane, dufise abakinyi, ikunda kugira abakinyi cane b'Abarundi. Kuva no mu myaka iheze ni équipe yamye ifise abakinyi b'Abarundi kandi bavyifatamwo neza, ku buryo vyoroshe uzanye uwundi mukinyi nawe aba ari Umurundi, ahurirayo aba n'abakinyi baba benshi bazinanye, baba barakuranye mu ma académie, baba barahuriye mu yindi migwi y'ama B. Biroroha cane yuko biyadapta na système yacu dukunda gukoresha muri staff yacu y'aba coach. Ni système ikunda korohereza umuntu wese kwisanta à l'aise, agakina uko avyumva, agakina basket yiwe, akiexprima basket yiwe bimworoheye. Niyo mpamvu muri Jimukana ntibigoye cyane kwiyadapta. Umuntu wese, umugwi wese, umukinyi wese, umu coach wese, umuperezida wese, iyo saison itanguye yama yipfuza gushika kure hasumba aho yari yarashitse. Umugwi wa Jimukana ni umugwi wamushika ahantu abantu bataba biteze, bivuye ku bintu byinshi. Ni umugwi twovuga yuko ukunda gukoresha abakinyi b'Abarundi, umugwi twovuga yuko ata bafanzi benshi tubona kuri icyo kibuga ufise. Ni umugwi wikorera ibintu vyawo mu mutekano, mugabo bikarangira saison iheze uri mu migwi yigaragaje cane neza. N'ikimenyamenya n'abakinyi bayo kenshi bari mu bakinyi bahurumbirwa iyo saison iheze, kuko n'abakinyi bitanga, bitwara neza, bakorana neza na staff yabo n'uburongozi bwabo. Ikintu nyamukuru tubanza gushimira abarongozi ba Jimukana. Mu mwaka uheze twari dufise ikibazo ca effectif, vyaragaragara ko dufise abakinyi bake cane. Mugabo nkuko vyibonera ngaho, urabona ubu dufise abakinyi abakinyi benshi, ku buryo natwe nk'aba coach biratworohera. Iyo uriko urahitamwo mu bantu benshi birakorohera, ariko iyo uhitamwo muri bake usanga bigoye cane. Ico cane ca mbere umuntu yobashimira. Hama tukabashimira na soutien yabo. Bari mu barongozi badasiba ku kibuga hari entraînement, bari mu barongozi baba hafi y'abakinyi babo, bakaba hafi ya staff yabo, babandanya bashigikira urwaruka bacishije muri basket. Muri Jimukana twebwe nta kintu kinini dukora, kuko nkuko mwayibonye saison iheze niyo imbere yayo, turi mu migwi ataba étranger yigera igira benshi cane. Niyo tubagize rero, urumva twebwe muri uyu mwanya, kandi ndiko ndaraba n'ivyo n'abakinyi dufise ku kibuga turiko turategura, ni benshi benshi cane, uvuga nka 90% zo kwa musanga ari Abarundi, Abarundi bo ngaho iwacu.